Av los dua Hmoob, xws li zaj no ces yuav tuaj txua ncauj txua lus nrog yawg txiv ntxawm tiv tauv no ob peb lo lus yog. Rau qhov tias zoo li kuj tsis pom leej twg tuaj nrog yawg no txua ncauj txua lus li thiab na. Rau qhov yawg txiv ntxawm tiv tauv no thiab kuv mas yog Hmoob Hawj ib yam, tej zaum kuj yog kwv tij, tej zaum kuj yog txiv tub. Tiam sis ua li kuv hais ne, 75 tuag thaum 70 na ces ib co yog Nplog liab ib co nais phoo Vaj Pov no ces yuav tau sib raws saum roob Phu Npias heev lawm. Ok, peb mus mloog yawg tham tso mam tham txuas ntxiv na. Ok. Hmoob Liab Bro na, nej kuj tau los hais tias leej twg vote rau Trump thiab leej twg uas pab txhawb nqa ICE no ces yog neeg rau qee tuam ntuj. Tiam sis mas kuv xav kom nej los prove peb wrong na. Qhov thib ib kuv xav los nug nej hais tias lawv txhom tus Hmoob twg uas tuaj thwj toob thiab tsis tau muaj record phem mus rau sab teb chaws Nplog lawm, nej pab sau ntawv tuaj los ua video tuaj teb kuv hais tias tus twg thiab tus twg no na. Vim rau qhov raws li kuv pom mas nej hais tias lawv xa peb tus phauj mus lawm, yog vim li cas ub thaum ub nej nyuam qhuav tua nws tus txiv xwb no na. Tus txiv tua neeg ntawd tsis me npaum li nej xav. Qhov thib ob tuaj nej ho hais tias ub lawv xa peb tus kwv tij no mus rau sab teb chaws Nplog lawm, yog vim li cas lawv ho xa? Hauv keeb kwm hauv ntaub ntawv yeej sau tias tus neeg no thaum ub twb mos poj niam me nyuam lawm no. Mas yog li ntawd nej puas ntseeg txoj kev npam na? Thaum xyoo 90 ntawd na, ces cov me nyuam laib ua laib ua cuag heev, tua neeg heev, mos poj niam me nyuam heev. Ces thaum ntawd lawv raug txim lawm, tiam sis neeg quaj kua muag ntshav los ces lawv foom li foom xwb na. Ces tom qab no lawv twb nyob lawv lub txim tag lawm, tiam sis txoj kev npam ntawd los txog, ces Trump thiaj li los ua nom, thiaj li muab cov neeg uas phem yav tag dhau los ua neeg Meskas quaj ntsuag ntawd xa rov qab mus tsev kom tag. Peb cov Hmoob tseem yog ib feem tsawg nyob rau hauv xwb, lawv tsis yog target peb cov Hmoob xwb, lawv target cov Mev, cov Dawb, txhua txhua haiv neeg uas tuaj txawv teb chaws tuaj tiam sis tuaj ua kev kub ntxhov rau teb chaws tim no. Mas yog li ntawd nej tsum txhob xyaum dag dag, nej muab dag rau qhov dag lawm. Nej hais cuag li lawv txhob txwm tuaj target peb cov Asian los yog cov Hmoob xwb. Lo lus xaus ntawm no, lo lus traitor na, nej yog cov neeg uas traitor na. Vim rau qhov uas cov neeg uas thaum ub me tub me nyuam raug tua quaj ntsuag, nej ho tsis tiv thaiv cov ntawd, nej ho tiv thaiv cov uas tua lawv cov me tub me nyuam, mos lawv cov me tub me nyuam. Niaj hnub no cov neeg ntawd raug xa ces mob nej ob ceg heev. Mas yog li ntawd kuv xav los hais rau nej hais tias prove me wrong. Tshaj plaws yog ua li hais tsis pom leej twg tuaj nrog yawg no sib debate li. Cia kuv seb, tso tus nyuag laib nyuag criminal ntawm no seb, nyuag dev tsis txim txiaj ntawm no seb. Yog, tej zaum wb yeej yog ib lub xeev, tej zaum wb kuj yog kwv tij, tej zaum wb kuj yog txiv tub thiab yog. Tiam sis ua li hais mloog koj cov lus no, no ces kuv los kuj tham tham yav dhau los thiab, koj los tham tham yav dhau los thiab. Tiam sis los rau koj daim video no no ces ua li hais na, rov qab mus rau 75 puag thaum 70 seb, Nplog liab thiab Vaj Pov cov neeg seb sib raws saum Phu Npiab dua zaum ob. Mloog koj cov lus na, lwm tus neeg lawv tuaj tham li cas mas kuv tsis paub na, tiam sis kuv ntseeg tej zaum koj yeej hnov kuv tham thiab. Yeej hais ncaj, kuv yeej hais tias tus Hmoob twg xws li ua ntej cov dev ntsuab no tuaj ua li no, es nws yeej ua dev, nws yeej ua aij lawm no ces qhov ntawd yog tias tam sim no lawv ua li no, nws yeej tawm nws txoj hauj lwm tau, yog nws pom hais tias yeej tsis ncaj ncees lawm. Ho yog hais tias tam sim no twb pom lawv ua li no, rua muag plias ua li no, yus pom hais tias tsis ncaj ncees lawm es yog yus tseem mus ua aij, yus tseem mus ua dev ntsuab thiab, bonus 50 phav. Thaum mus xais kiag mus ua kiag ces thawj xyoo yog 10 phav. Tej no yog dab tsi na los? Mas kuv yeej tau tham hais tias yog tus neeg zoo li no ces yog ntxeev siab rov taw tuam ntuj no ho. Kuv tsis to taub hais tias koj tav nyaj laus los yuav laus kuv tsis ntau thiab. Yog yuav muab hais los ntshe tseem yau kuv thiab ua, yog koj thiab kuv na. Tsis tas li wb yog tav nyaj kuj yog txiv yog tub thiab xwb los ua. Ua cas tsis tawm plaws ntsej muag zoo zoo no tuaj mas yav dhau los kuv pom koj tawm ntsej muag zoo zoo tuaj no lauj. Ua cas los tau ib ntus no, yog Yog lub sij hawm no koj yeej laus zoo li no lawm tiag tiag los yog koj muab app coj los ua laus li no xwb na? Ua li hais na, yus twb tsis tau, raws li kuv to taub kuv ntsia mas koj twb tsis ntxim laus mus no na, nyuam qhuav li plaub tsib nyuag hli dhau los no na, tiam sis los tau ob peb hnub no ua cas koj pheej tab tawm tus zoo li ko tuaj lawm no, koj txooj kum yuav mus laus ceev npaum no no los? Koj mloog os, koj hais tias peb cov nyuag Hmoob no thaum xyoo 90 ua laib ua cuag, koj twb tuaj teb chaws no ntev lawm los sav? Los vim cas peb ho ua laib no los? Koj puas paub keeb kwm mas? Ua li koj hais kom neeg txhob dag dag ua ntsuag dag no koj nug koj tus kheej na los? Yog vim li cas neeg ho ua laib ua cuag, nug txhua txhua tus laib sob. Nej cov tuaj mloog kuv hauv no na, nej cov laib laus na tawm tuaj teb sob. Yog vim li cas peb ua laib? Thaum 94 ntawd kuv mus kawm ntawv twm Battle Creek na, kuv yeej tsis paub quav ntswg dab tsi li hos. Me nyuam Mes Kas dawb niaj hnub muab kuv tos kev ntaus, muab kuv ntaus tom npav Star thiab ntsia ntsoov kuv nqis kiag npav ces muab kuv raws ntaus xwb hos. Ces Jon Snow thiab Stephen Tow uas tam sim no muaj life insurance na yog nkawd thiaj pab kuv, ces thiaj cia li pib ua laib thaum ntawd los hos. Cov lus no lus tseeb hos, Jon Snow tsis tau tuag ne, Jon Snow tseem nyob ne, hos Stephen Tow no mas tej zaum nej yuav tsis paub nws. Tsis txhob hais tias yog nej ib niag laib cas tsis yeej npuab nej qab tshob, txhob hais li no thiab. Ces yog no tseeb los mas tom qab thaum ua ces cov dawb no lawv tawm tsam tsis tau peb lawm ces thaum no ces peb muaj cov zoo li koj thiab zoo li kuv tam sim no no mos sib tawm tsam li no no mos, koj npav koj ntse, kuv npav kuv ntse, koj npav koj yog, kuv npav kuv yog. Koj hais tias peb liberal, kuv hais tias koj liberal, koj hais tias peb liab thom, peb hais tias koj liab thom, zoo li no ntag mos yawg. Ces peb thiaj nyias rov qab ua nyias pab nyias pawg ces peb thiaj sib raws saum roob Phu Npiab los mos. Tus tuag los tuag, tus nyob nkuaj los nyob nkuaj, tus mos maum los mos maum, tus mos me nyuam los mos me nyuam. Tiam sis ua neeg nyob ua ntsuag dag thiab me yawg, koj na koj twb hais koj ne, mus nug Ntaub Muas na, Ntaub Muas uas Hmoob teb chaws ib tug qub neeg na. Yawg qhov khe ces yog mos poj niam yog yog, tiam sis poj niam thiab yawg sib cav sib ceg, tsis sib haum ces poj niam hu tas npluaj ces teb chaws no poj niam muaj cai ne. Ces luag cia tias muab tshoj rau qhov li tias fifth degree sexual assault. Li cas los ces peb yuav tsis muab koj kaw, peb muab koj li 3 xyoo probation no ces tab meeg nyuaj, lub sij hawm ntawd Hmoob tseem ruam ces tsis xav raug kaw thiab ces ua li los kav liam, ces cia mus xeeb. Ces ntu ib npav ntsuav twb tuaj ntes Ntaub Muas ne, coj mus kaw tau ib nyuag vij rov qab muab Ntaub Muas tso los, rov qab mus investigate yog qhov case ne. Ces peb ib nrab ntawm cov uas muaj cov tab meeg ntawd mas ib nrab ces tuaj txog teb chaws no yeej yuav poj niam under age. Kuv yuav poj niam thaum kuv 16 xyoo, 17 xyoo, kuv poj niam 15 xyoo. Tus poj niam tam sim no ntag os. Yog no ib nrab ntawm cov neeg ntawd kuv nyob hauv qhov taub, lawv cov tab meeg ces yog ntawd xwb. Tus txiv 19 xyoo, tus poj niam 17 xyoo, tsis sib haum ces hu tas npluaj ces lawv cia tias yog deev me nyuam yaus. Ces 3 xyoos na, 3 xyoos koj ua 2 xyoos, ruam ruam na, ntshai ntshai raug txim ntev thiab ne. Vim Hmoob muaj cov ntse ntse li koj los tsis los muab lub tswv yim pab Hmoob thiab ne. Mus npuab luag qab tshob xwb ne, vim luag yog nom yog tswv ne. Zoo li koj ntag los txiv thaum. Ces yog no cov teeb meem ib nrab cov mus tid yog li no, qhov no mas txhob dag li, kuv tsis muaj ntaub ntawv proof rau koj, rau qhov kuv tsis cam pes yuav proof na. Mloog koj cov lus thiab kuv cov lus no ces neeg ntiaj teb tej cov neeg uas tuaj mloog koj thiab kuv na lawv mam txiav txim na. Ces cov uas ua li koj hais na, tua neeg npaum ub npaum no ces thiaj muaj kev npam. Yog kuv twb nug koj ne, koj lub ntsej muag tam sim no yog nyuam qhuav rau xya hli no koj txawm siv cia li laus plaub dawb tag li ko poj, los yog tias koj yeej txhob txwm ua daim niag app li ko xwb los yog cas na? Yus zoo zoo, Siab ncaj ncaj, yus ntse ntse txawj txawj xav, siab pom qis pom deb pom dav mas tso kiag ntsej muag tiag tiag ho. Cas koj ho mus ua daim app li ko los yog tias tam sim no koj yeej zoo li ko lawm? Yog zoo nyuam qhuav rau xya hli no los yog plaub tsib hlis no koj ntsej muag txawm siv zoo 14 dawb tas li ko lawm no ces koj tham txog kev npam ces koj tus ko los haj yam npam lawm yog lawm. Ob peb plaub hlis dhau los no kuv pom koj zoo nraug ntxiag xwb lawm yog lawm. Ntxim nkag tom pob xib mas tseem nab xub qhauv nab xub qhauv no lawm yog. Ua cas koj txawm siv plaub dawb tag ho ntsej muag ntsws tas li ko li mas plaub tsib hlis no xwb na yog. Li ko ces kuv yuav koj npam thiab. Neeg muaj kev npam plaub tsib hlis nyob nyob zoo zoo nkauj zoo zoo nraug plaub tsib hlis cia li tib tug niag ntsws tsis ntsws zoo nkaus twb yuav txog 70 xyoo plaub dawb tag li ko ces yog npam no ho. Yog yuav tham txog txoj kev npam na. Yog, ok, hais txog qhov cov dev ntsuab no tuaj ntes Hmoob na. Lwm tus mas kuv tsis paub thiab kuv ntseeg tias koj tsis yog tham txog kuv, tiam sis qhov no wb ob txiv tub sib tham. Kuv txawm hais tau lo puav lus siab koj los txhob tu siab thiab, zam txim thiab. Niag laib niag neeg khib nyiab quav dev xwb ces thiaj li hais lus kom phim niag cwj pwm no na. Koj paub hais lus kom phim qhov niag record tias niag laib niag dev raug thuv raug txim no na. Ces vam tias koj yuav to taub yog. Ces yog no, ua li kuv hais, koj los yeej yuav hais lus kom phim koj tus cwj pwm ntxub ntxaug thiab, koj yog neeg ntxub ntxaug thiab. Koj tsis tau taug txoj kev, ces koj cia li ntxub ntxaug mus raws hais tias, tus muaj nyiaj hais tias yog li no, tus luag tus ua nom ua tswv pab tha pab thoo, tus ntse luag hais tias li no, ces koj cia li mus yaim kiag lawv qab chob ces koj mus hais lus. Ces qhov no yog qhov koj ntse hla hlo, koj tuaj ci tuaj tuaj sab raws kev ntxub ntxaug. Ces koj yuav hais kom phim koj lub ntsej muag thiab no. Ces kuv tsis xav cas, kuv los yuav hais kom phim kuv lub ntsej muag thiab, vam koj yuav tsis xav li cas thiab yog. Ces yog zoo li no no ces koj mloog na, lawv yuav tuaj ntes cov neeg yav dhau los muaj thuv muaj txim li peb cov no na, lawv yeej muaj ntau ntawv nyob hauv lub computer na. Koj qhia rau kuv hais tias peb txhua txhua tus neeg uas peb neeg tawg rog Hmoob no mas tsis nyob hauv lawv tej ntaub tej ntawv los? Koj xav na, niaj hnub no kuv tsav lus fais nrov rig na, license tib si na, chaw nyob nyob no tag na, kuv niaj hnub tawm YouTube, Facebook no na. Yog lawv yuav ntes cov neeg li kuv no, yog cia li nqa ntaub nqa ntawv tuaj tias peb tsis yuav koj, yav dhau los koj txhaum. Lawv yeej tau kuv chaw nyob ces nqa duab tuaj ces cia coj kuv mus, yuav muab kuv xa xwb na. Koj xav seb mas. Tej zaum kuj yuav muaj qee tus lawv cia li khiav yog, tiam sis cov ntawd no ces kuj muab rau tas npluaj, muab warrant rau tas npluaj, ces tas npluaj ntsib qhov twg los tas npluaj ntes. Puas yog mas? Qhov no thiaj yog txoj qhov ncaj ncees. Puas yog mas los? Tiam sis yuav tuaj mus ib lub tsev rau ib lub tsev kuaj lab ib tog zus tuaj na, es tseem muaj kas tuaj mus nug tias lub tsev twg yog Hmoob nyob, nej puas paub lub tsev twg Hmoob nyob qhov twg? Tej no no yeej tawm pawg lug rau saum xov xwm no, tsis txhob hais tias yog kuv dag na, kuv tsis cas pes yuav muab pov thawj koj na yog. Ho cov raug xa lawm los lawv yeej tsis complain na. Lawv yeej tsis complain. Ua li kuv hais niaj hnub no tsis yog peb tsis lees peb cov txiv, peb yeej tau yuam kev lawm, peb mus them peb tej txim lawm. Hnub no yog lawv ho tsis yuav peb no, peb yeej tsis cav, xa peb xwb. Tiam sis qhov Nas Hawj hais no mas, ua li tej pej xeem uas twb tsis paub dab tsi ne, ua cas yuav tuaj mus khob qhov rooj ib lub rau ib lub no los? Koj tsis nyob Minnesota koj tsis paub na yog. Yog tias koj hais npaum li koj, koj tuaj nyob pem no ib lub hlis mas yog, tuaj nrog kuv nyob kiag los tau los mas. Kuv xav haus npias, kuv xav yuav zaub yuav mov, kuv muab nyiaj rau koj mus. Kuv tej phooj ywg lawv haus dej haus cawv, kuv muab chaw nyob rau koj mus es mus mus los los li uas, koj zoo zoo yeej tsis muaj teeb meem li no, koj tuaj nyob kuv tsev, koj tuaj coj kiag li no mas yog, koj thiaj paub mas, koj nyob koj ib rooj ntuj koj pheej qw na. Koj tsis pom los cas, taj laj tshov puam tej kaw tag neeg ntsiag twb to tsuag tsev dab los cas ne yog. Mas koj thawj thawj daig mas koj hais tias vim cov Somalia no mas frog loj heev, mas cov dev ntsuab no thiaj tuaj pem no coob coob. Hnub no koj hais tias yog cov laib cov cuag mos maum tua neeg. Qhov twg tiag mas yog? Neeg no mas txhob dag dag lawm. wb ob txiv tub los yog wb ob kwv tij na thaub. Koj puas paub qhov Somalia ntawd na, ntawd yog federal case man. Yuav tsum yog federal FBI, not ICE. Koj, peb cov kwv tij Hmoob nyob nram ko muaj coob mus nug lawm mas. Tsis tas no peb cov no thaum peb tawm qhov taub los lawv yeej muab peb hauj hauv ces npav ntsuab tuaj tos peb kiag mus rau tom npav ntsuab, lawv xa tsis tau lawv mam tso peb los ces txhua txhua hli peb mam mus ntsib npav ntsuab no na yog. Es yog lawv yuav ntes cov li peb tiag tiag xwb, yog lawv yeej paub peb nyob qhov twg na, kuv niaj hnub tuaj qw hauv Facebook no na thaub. Yog no koj twb pom peb cov Hmoob ne, zoo thauj liaj liaj qab ne. Lawv hais tias, nws muaj ob tug laib nyob hauv, lawv yeej muaj duab tuaj na. Ob tug neeg daim duab no puas zoo tuaj hauv tej no kev keb tag nrho na thaub. Koj mas thiaj txawj ntse yawg. Peb tsis yog cov neeg ntxeev siab yawg. Tshwj xeeb kuv tus kheej na, kuv tsis yog tuaj tawm tsam rau kuv. Kuv yog kuv tuaj hais qhov tseeb hais tias peb yog cov yav dhau los peb tau yuam kev, yog lawv tsis yuav peb los lawv yeej paub peb nyob qhov twg na. Tshwj xeeb kuv na, muab hais example ntawd na, nqa duab tuaj nqa ntawv tuaj ces muab kuv xa rau Nplog xwb na. Kom poj niam me nyuam txhob ceeb, laj mej pej xeem txhob ceeb, neighbor txhob ceeb na. Tiam sis lawv ib lub qhov rooj rau ib lub qhov rooj. Es koj tseem tias tuaj nrhiav cov laib cov cuam cov mos maum mos tua neeg los, thaum pib ces koj hais tias tuaj cov Somalia lawv fraud. Thaum koj mas thiaj yog ib tug neeg thiaj txawj ruam yawg. Koj mas ntxub ntxaug kawg nkaus, yav dhau los laib tau ua li cas rau koj na yawg? Somalia tau ua li cas rau koj na thaub? Es niaj hnub no koj ntxub ntxaug luaj na thaub. Tiam tshiab no Hmoob tsis ruam li koj xav, es yuav tuaj tham yus cov lus li koj tham no koj txaj muag xwb na thaub. Neeg xeev tas sawv tas tsuas tshuav koj lawm xwb na thaub. Koj puas to taub na? Cov lus no kuv hais tsis dag, tsis tas no kuv tuaj tham los kuv yeej paub koj tsis tham txog kuv, tiam sis daim video no koj tuaj mus hais txog dab laib npaum ub npaum no, kev phem kev quaj kev seev kev nyiav kev npam. Cov zoo li koj ntag lauj. Saib koj saib mas ua cas ib ntsais muag xwb koj laus tag li mas thaub. Peb mas, tsis hais leej tib neeg los koj kuv sawv daws yeej muaj kev npam tas li yawg. Tiam sis txawm peb muaj kev npam, peb tau muaj kev txhaum yav dhau los tsis txhais hnub no peb yuav ntxub ntxaug no thaub. Thaum yuav ciaj yuav tuag no piv txwv na, ua li kuv tham tham na, yav dhau los kuv tau muaj kev txhaum, lawv sau tias kuv tau muaj kev txhaum lawv thiaj muab kuv xa lawm os. No los qhov kuv tau tuaj tham los kuv tias txawm lawv hais li ntawd los nej tsis txhob tuaj ntxub kuv na. Txhob tu siab. Yus ua rau yus ris xwb ces mus los ua siab loj rov pib ua neej tshiab na mog. Xav rau teb rau chaw, luag lwm haiv neeg luag tseem muaj cov phem tshaj, tiam sis qhov no yeej tsis ncaj ncees lawm. Txawm li ntawd los kav liam, yus them yus thim txim tas lawm, txawm li ntawd los kav liam. Kuv xav kom peb tuaj tham no na. Raug rau koj los kuv yuav tuaj tham no. Tiam sis koj yuav hais tias peb mas niam tua neeg mos maum npaum ub npaum no. Ua li ne, tam sim no koj nyuag liab ntsej no ne, koj twb pom tawm pawg lug Epstein file ne thaub, koj tias fake news no los? Los yog koj tias yog muaj tseeb ces yeej muab kaw lawm no los? Zoo li koj ntag los mas yawg. Zoo li peb cov nyuag Hmoob uas yog pab tha los yog caub mus caub khawm los no ces luag yog nom yog tswv, luag yog neeg muaj nyiaj neeg txawj neeg ntse neeg zoo, luag yeej tsis tau mus tub sab li os. Tiam sis nyuag tub ntsuag txom txom nyem tod no ces twb tsis tau mus nyiag los muab liam no mog. Niag ntsuag xwb los mas, ntsuag txom nyem niag ntsuag plab log no xwb mas, niag ntsuag xwb, kav tsij khi ntaus ces ntuav nej tus qaib tawm los xwb los mas, ntseeg kuv mas. Koj ces yog hom Hmoob ntawd ntag no yawg. Tham npaum no rau koj xwb. Ua kuv hais ua zaj no kuv tham no rau koj xwb, kuv xav tias txaus koj ev txaus kuv ev, wb ob leeg mas ruam tshaj plaws. Wb ob kwv tij ob txiv tub rov qab tuaj sib hlais saum roob Phuv Npiab rau ntiaj teb mloog. Tiam sis cov mloog no mas tuaj txiav txim rau koj thiab kuv. Xws li hauv Epstein file ne, luag yog nom yog tswv nyiaj txog billion, yuav tej ntsaj, tej nom tej tswv Republic, Republic twb yuav koj tib si na yawg. Luag twb tsis tau muab nyiaj rau koj los koj twb cia li mus yaim luag qhov quav na yawg. Tsis txhob tuaj hais rau kuv tias yog luag muaj tseeb ces yeej raug kaw lawm. Txhob tuaj hais li no, tiam tshiab no peb tsis ruam lawm yawg. Pawg tis lug hauv koj pom rho ntiv tes mus lij hais tias seb ceev npaum li cas, yog ceev ceev ces tus nqi yuav siab no los. Los koj puas hnov koj puas pom na yawg? Es yus yog Hmoob na, yus yuav tuaj hais rau yus tsev Hmoob tias txhob tu siab cov kwv tij. Yav dhau los yus yeej tau ua yuam kev me ntsis thiab. Tsis tas li yus txawm yus mus them yus txim tas los yog luag tsis hlub yus ces kav liam ua siab, nej cov mus los ua siab loj, nej muaj dab tsi los nej ho tham tham tuaj peb sib pab sib pab. Ua cas tsis tham cov lus no na? Cov neeg ntxeev siab mas yog koj ho yawg. Puag thaum 75 ntawd na, luag puas recognize peb na? Es koj ne, koj puas appreciate peb tej neeg uas tau xiam npaum li cas peb tuaj txog teb chaws no na? Tuaj txog peb teb chaws no peb muaj tus tsim txiaj ho tau ua yuam kev los tsis tau txhais hais tias koj yuav mus yaim luag qhov quav koj tsuj kom tuag na yawg. Kuv yeej muaj peb tug tij laug tuag thiab ho, tsov rog thiab ho yawg. Hnub no kuv txawm ua yuam kev los kuv twb tsis khiav, kuv twb tsis deny ne. Tiam sis qhov kuv tuaj tham kuv tham rau koj na, tuaj tham pab koj na, thiab cov uas ntse ntse zoo zoo li koj na, hlub koj na, txhawj koj na, rau peb pom deb tshaj koj na yawg. Tsis dag koj, pom deb tshaj koj lawm yawg. Es koj txhob xav tias ntshe koj niam mus npuab npuab yaim yaim luag qhov quav na ntshe koj niam yog tus American. Yeej meem npau suav nruab hnub. Tham mus no koj, kuv xav tias koj tsis cas teb kuv, koj tseem teb kuv ces kuv tseem xyuas daim hnyav tshaj tuaj ces ntshe ua ntau koj tsis tseem snitch kuv rau npav ntsuab thiab. Tsis tas snitch, kuv yeej niaj hnub tawm no lawv yeej paub kuv nyob qhov twg thaum txog kuv caij kuv nyoog lawv yeej tuaj coj kuv. Lam yog ib lub xeem xwb. Ua li cov laus lawv niaj hnub tuaj sib ntxuab Nplog liab thiab Vaj Pov cov neeg. Kuv yog kuv xwb, kuv tsis yog tog twg, sib ntsib dua.